بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дуьхьа шайга цхьаммо цхьаъ доьхахь, жоп лолаш цунна. Делан дуьхьа, Делан цӀарца шуьга доьхахь, жоп лолаш царна, дӀалолаш царна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибн Ӏумаргара деана хьадис ду хӀара, Абу Дауд, Насаис далийна хьадис ду хӀара. ТӀаккха: «ومن استعاذ بالله فأعيذوه», боху Делан Элчано. Делан цӀарца шайга гӀо дехна волчунна гӀо делаш, ларвелаш иза, боху. «ومن دعاكم فأجيبوه». Шайга цхьаммо чу кхайкхинехь, жоп лолаш цунна. Чу ца воьдуш ма Ӏелаш. И чу ца воьдуш ма Ӏелаш боху, иза зуда ялийначу кхайкхинчу хенахь жоп дала дезаш хилар аьлла, Ӏеламнаха хьахдина дукхах болчара кхузахь. ТӀаккха: «ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه». Шайна цхьаммо цхьа дика динехь, цунна бекхам белаш диканца. «فإن لم تجدوا ما تكافئونه», тӀаккха шуна шайна кара ца доккху цунна бекхам бан хӀума, кара ца доккху шуна, дика хӀума дац-кх шуьгахь, аьтту бац-кх шу, ахча дац-кх шу, «فادعوا له», доӀа делаш цунна хотя бы. ДоӀа делаш цунна, «حتى ترون أنكم قد كافأتموه». Шайна галлалца, делахь хӀинца ма бекхам би хьуна ас кхунна, хӀинца ма кхочушди хьуна ас кхунна баркалла аьлла, шайна хетталца доӀа делаш цунна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьтту балехь, гӀиллакх ду-кх хӀара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гойтуш долу. Аьтту балехь, вай хьайна цхьа дика динехь, дика дарра дуьхьал дика дар гӀиллакх ду. Хаза ду иза, дика ду иза, Делан Элчано де аьлла ду иза. Хьан аьтту бацахь цунна, кхечу хьадисехь ма-дарра, хьайна цхьаммо цхьа дика дахь, хьан цунна кхин бекхам бан хӀума а дацахь, «جزاك الله خيرا» олийлахь, аьлла-кх цо. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна аьлла. Бохург ду иза, ахь цунна иза алахь, ахь цунна тоам бина хьуна, цунна баркалла аьлла хьуна, боху Делан Элчано, кхоччуш. Иза кхин аьтту бацахь бохург ду иза. Хьан цунна гӀиллакх хӀотта, совгӀат дала, хьан цунна дуьхьал сагӀа дала, хьан цунна аьтту бацахь, доӀа де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара кхузахь вай хӀунда дуьйцуш ду? Кху юкъахь вайна оьшуш дерг, вай кхетамца доьзна дерг иза, Делан цӀарца шайга цхьаммо цхьаъ доьхахь, цунна жоп лойш, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза вайна ма хаара, и хьоьгара доьхуш долу хӀума ду, иза тайп-тайпана хила йиш йолуш ду. Масалан, цхьаболчарна моьттина цхьаммо цхьаъ ехахь, обязательно дӀаяла еза иза. ХӀан-хӀа, илла-билла дӀаяла еза аьлла моьтту цхьаболчарна. Цигахь лууш дерг Ӏеламнаха билгалдина, и гур хьалхара цо хьоьга доьхуш долу хӀума ваджиб хила йиш йолуш ду. То есть хьуна тӀехь фарз долуш долу хӀума хила йиш йолуш ду. Масала, Ӏилма доьхуш ву-кх иза хьоьгара. Ӏилма доьхуш ву, и Ӏилма далар ша ослунгахь Ӏилма дала дезаш ду хьоьгара, дехча а, ца дехча а. И Ӏилма дӀадалар, оцу меттехь цунна жоп далар, цунна иза Ӏамавар ваджиб хир ду олу Ӏеламнаха. Ткъа шолгӀа дерг, масалан, даьхни доьхуш ву иза. Ша даьхни, то есть хьоьгахь хьан йолуш йолу хӀума йоьхуш ву-кх иза. Цхьа машен йоьхийла цо хьоьгара, сахьт доьхийла цо хьоьгара, духар доьхийла цо хьоьгара. Ша даьхни ослунгахь хьарам ду. Даьхни дехар ша ослунгахь хьарам ду. ХӀунда аьлча Делан Элчано дуккха хьадисаш ду-кх цу хьокъехь деана, и сагӀа дехар мегаш ца хилар, и нахигара церан даьхни дехар мегаш ца хилар. Иза ца валлал, шен кхин дан хӀума доцуш волу саган неӀ хилар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина-кх дуккха хьадисашкахь, вайна ма хаара, къематдийнахь юьхь тӀе жижиг доцуш валор ву аьлла-кх цо, дуьнен чохь шен хьашт доццушехь нахигара сагӀа доьхуш хилла волу саг. Иза, масалан, ша даьхни ослунгахь дехар ду. Даьхни деха мегаш дац, и мегаш ца хилар тӀаккха хӀун гойту цо, и мегаш доцуш ша доьхуш волу сага, цунна жоп далар хьуна тӀехь ваджиб дац. И, масала, хьоьгара цхьаъ оьшуш йолу, хьан машен йоьху цо, масала, Делан цӀарца. Масала, хьуна иза оьшуш юй, иза оьшуш ю, оьшуш елахь ца йила йиш йолуш ву, хьайна лаахь-м лур ю ахь иза. Амма хьуна тӀехь дуй и дӀаяла, тӀехь дац иза дӀаяла. Иза кху юкъе догӀуш дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, хьоьгара цхьа кхидолу гӀо доьхуш ву-кх иза, цхьа мегаш долу гӀо доьхуш ву-кх иза. Эцу меттехь аьтту балехь гӀо дийр ду ахь, аьтту бацахь гӀо дийр дац ахь. ТӀаккха кхузахь, масалан, хӀинца ша и дехар ма дац и вай дуьйцуш дерг. И деханчо хӀун дан деза, и ду вай дуьйцуш дерг. Дехар ма вайн ослунгахь деха мегаш доций хаьа. Даже хӀинца хуьлу-кх цхьа шен накъосталла дезаш. Масалан, Абу Бакарс дуьйцу-кх иза, хӀинца шен шад вахьадоьрзуш, Абу Бакар, иза хьакховдане ца олар боху. Вахьа урсе хьаоьцар боху цо иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано иштта Ӏамийна хилла-кх уьш. То есть кӀезиг долуш долу хӀуманна тӀехь шен и кхочушдан аьтту балехь шадар гӀоле ду аьлла. Нахана тӀе ца товш, шадар гӀоле ду аьлла. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамош хилла уьш. ТӀаккха и, масалан, хьоьгара дийхи-кх цхьаммо. И хьоьгара дехча, иза мила ву хьожа хьо, цо доьхург хӀун ду хьожа хьо. Иштта меттехьа вайна билгал долу цунна, масалан, цо доьхуш долу хӀума дӀадала дезаш ду я дац? Вай ма-аллара, цо Ӏилма доьхахьа, вайна тӀехь ду и дӀадалар, масалан. Масалан, я зудчо шен цӀийндегара шен хьакъ хьадоьху, масалан, шен напха хьадоьху, ша Делаца чӀагӀо еш доьху хьоьга, сан напха хьалахьара аьлла. Сан хьакъ хьалахьара. И цо цунна хьакъ дӀадала дезаш ду, цунна тӀехь хир ду иза, важиб хир ду иза, Делан Элчанна Ӏаьсий ваьлларг хир ву и цо кхочуш ца дахь, масалан. Цо шега иштта чӀогӀа дехча. Я, масалан, хьоьгара декхар хьадоьхуш ву-кх хьан декхархо, хьан Делан цӀарца доьху цо хьоьга, хьан Делан дуьхьа хьало иза олий. Хьан Делан цӀарца ша хьоьга доьху хьуна олий. Иштта меттехь цунна важиб хир ду иза дӀадалар, хӀунда аьлча цунна хьакъ ду иза. ТӀаккха я, масалан, кхел еш волу цхьана сага иштта олу-кх, ша Делаца доьху хьоьга тхойшинна юкъахь бакъо е аьлла. И бакъо е езаш ву иза цигахь. ТӀаккха шолгӀа агӀо ду, иза хьакъ долуш долу хӀуманаш дара вай дийцинарг, Ӏилма дар хуьлийла иза, я напха хуьлийла иза, кхидерг. ШолгӀа дерг, масалан, ца валлал хьоьга цхьа накъосталла доьхуш ву-кх, масалан, пекъар ву-кх тӀевеана, цхьа а дан амал доцуша, хьоьга гӀо де бохуш, то есть хьо ца валлал хьуна тӀевеана ву-кх иза. Хьуна хаьа иза ца валлал веана вуй. ТӀаккха сагӀа доьхуш хуьлийла иза, я гӀо доьхуш хуьлийла хьан доттагӀчо хьоьгара, ца валлал. Иштта меттехьа Ӏеламаш наха кхузахьа яра догӀуш дерг яра ду боху. ДогӀуш дерг: «ومن سئل بالله فأعطوه». Иза, я: «ومن سأل بالله فأعطوه». Шайн Делан цӀарца шайга цхьаммо гӀо доьхахьа, гӀо дойла аша аьлла. И сагӀа доьхуш дерг саг валехьа а, масалан, тӀевеана иза, цунна кӀеззиг делла а, масалан, и кхочушдархьама, иза тӀера воккхур ву-кх Делан цӀарца цо хьоьга дехарна. ТӀаккха кхечу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма хаьара, шен накъостал, шен вешан накъосталла, «من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل», аьлла-кх, шайна вежаршна пайда бан аьтту болуш волу саго пайда бойла аьлла. Пайда бойла аьлла-кх цо. ТӀаккха цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамийна хилла-кх шен накъостий иштта, нахана пайда бан, нахана пайде хила. Делан Элчано аьлла-кх, шайн цхьаммо эмкал сов яьллехь, я шайн шен цхьанне эмкал сов яьллехь, шайн вешина дӀалойла аша иза. Шайгахь а ца юьйцуш, то есть ца оьшуш, латта а ца еш, шайн вешина дӀалойла аша иза, аьлла-кх Делан Элчано. Шайга цхьаммо ехале, я, масалан, иштта гӀиллакхаш хилла церан, иштта гӀиллакхаш Ӏамош хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шен накъосташна. Амма вайна ма хаьара, ша даьхни хьарам ду иза. Даьхни хьарам ду, масала, ваха ван аса, масала, сахьт хазахетта, сахьт суна лахьара, я машен суна лахьара бохуша, тӀаьхьа а ваьлла лелар, иза мегаш дац, иза мегаш дац, иза дехахьа а ца делчхьана ваьлла ву иза. ТӀаккха Делан Элчано ма-аллара, бусалба стеган даьхни хьарам ду шуна, цо шена лаа а лууш иза луш дацахь аьлла. Шена лаа а лууш, ша шена лаа а лууш цо луш дацахь, иза хьарам ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Я, масалан, чу воьдуш цхьа саг ву, хи буха воьдуш ву-кх иза, хьуна нека дан а хаьа, иза хи буха воьдуш ву. Иштта меттехьа Ӏеламаш наха важиб хир ду аьлла, цо, масалан, Делаца кхайкхам бина, хьоьга шена гӀо де алахь, масалан. И цунах цара гӀиттина болу бехкамаш уьш бу-кх, иза ца валлал хьоьга иза олуш хилар, тӀаккха иза хьуна цо аьлла долу хӀума, цо дехна долу хӀума ахь дӀаделча хьуна зе ца хилар, тӀаккха я хьуна новкъарло ца хилар цунах и дӀаделча, я хьо воцург кхин цунна жоп дала, я цунна орца дала саг ца хилар, и бехкамаш кхочуш хилча хьуна тӀехьа важиб хуьлу олу цара цунна гӀо дар. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гойтина гӀиллакх ду иза. Иза яра кхетамцаний хӀун уьйр йолуш ю аьлла вай аьлча, кхетамцаний и АллахӀ вазвар ду кхузахь дуьйцуш дерг. АллахӀ вазвар ду. Делан цӀарцаний шайга цхьаммо цхьаъ доьхахь дӀалолаш боху, шайга гӀо доьхахь орца даккхалаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Делан цӀарцаний, и Делан цӀе язъяр ду вайн дезаш дерг кхузахь. И Делан цӀе язо езаш ю. Тахана, масалан, вайн го нахана юкъахь даьржина. Устаз дуьхьа аьлча, и ца дала ца ваьхьа, амма Делан дуьхьа аьлча, иза цхьа бӀаьрганегӀар ца тухуш. Я Делан цӀарцаний дуй бу бӀаьрганегӀар ца тухуш. Устазор я, масалан, кхечу хӀуманна ша даздеш долу кхечу хӀуманна елла аьлча, цо иза дуй ца бу цо, масалан, къера дуй ца бу цо. Ткъа иза цо гойту вайна, АллахӀал цо чӀогӀа хьо и вазвеш хилар. Цундела АллахӀал чӀогӀа даздайта йиш йолуш дац цхьа а хӀума. Я цхьа малайка а дац, я элча а вац, я устаз вац, я цхьа а вац, АллахӀал чӀогӀа вазо везаш. Ткъа АллахӀа ларам бан безаш ду вай. АллахӀ цӀерашца ларам бан безаш ду вай. Цундела Делан дуьхьа хьайга дехча а цунна ларам беш, ахьа АллахӀ вазвеш кхочушдеш ду и амру. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Ӏамийна хилла шен накъостий цу хьокъехьа, и муха лерам хила беза, АллахӀан муха лерам хила беза, Делан Элчано иштта дийцина хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. وصلى الله على نبينا محمد.